Good morning, students. Today we continue our fifth chapter, heat. In last lecture, we see that the specific latent heat of fusion and the specific latent heat of vaporization. What is the specific latent heat of fusion? The amount of heat energy absorbed at constant temperature by unit mass of a solid to convert into liquid is called the specific latent heat of fusion. Now, what is the specific latent heat of vaporization? The amount of heat energy absorbed at constant temperature by unit mass of a liquid to convert into gaseous phase. To convert into a gaseous phase is called the specific latent heat of vaporization. Now see in your textbook, they have given a table on page number 63, and in that table given different substances and their melting points and boiling points. The substances given their different substances and their melting points and boiling points. First substance is water or ice, melting point is 0, boiling point 100 degrees Celsius. Specific latent heat of fusion 333 kilojoule per kilogram, and in calories 80 calories per gram. Specific latent heat of vaporization 2256 kilojoule per kilogram, and in calories 540 calories per gram. Like that also you observe this table, copper, ethyl alcohol, gold, silver, lead, ये सब्सटेंस दिए है, उसके मेल्टिंग पॉइंट, बॉइलिंग पॉइंट, स्पेसिफिक लैटेंट हीट एंड स्पेसिफिक लैटेंट हीट ऑफ वेपोराइजेशन, ये सब दिया है. तुम लोग ये टेबल ठीक से ऑब्जर्व करो और यू रिमेंबर दिस टेबल फॉर द फिलप्स में ये आ सकता है, तो तुम लोग ठीक से याद करो. Now see, use your brain power. Is the concept of latent heat applicable during transformation of gaseous phase to liquid phase and from liquid phase to solid phase? मतलब क्या पूछा है देखो, is the concept of latent heat applicable during transformation of gaseous phase to liquid phase? gaseous phase से liquid phase में convert होने के लिए, substance convert होने के लिए हमें एक कंसेप्ट यूज़ होता है क्या? अप्लाई कर सकते हैं क्या हम कंसेप्ट ऑफ लैटेंट हीट का? कर सकते हैं क्या? एस, दिस कंसेप्ट ऑफ लैटेंट हीट इज एप्लीकेबल टू ड्यूरिंग द ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ गैसेस फेज टू द लिक्विड फेज एंड फ्रॉम लिक्विड फेज टू द सॉलिड फेज. बिकॉज सी, फ्रॉम गैसेस फेज वेपर्स ट्रांसफर इनटू अगेन लिक्विड फेज, मीन्स देयर इज ए हीट absorb there, and again from liquid phase to solid phase, liquid phase से solid phase में again convert होने के लिए latent the concept of latent heat is applicable because these are converted into liquid to solid, means heat is absorbed there. So this so here we are use the concept of latent heat of. Next question is, where does the latent heat go during this transformation? Sorry, मतलब गैसेस फेज से लिक्विड फेज में ट्रांसफॉर्मेशन होता है, तो ये हीट किधर जाती है, ऐसे पूछा है. During this transformation, the latent heat is गिवन आउट, मीन्स ए ट्रांसफॉर्मेशन में जो भी हीट गिव्स आउट होती है या एब्सॉर्ब होती है, वो उस एटमॉस्फेयर में जो अदर सब्सटेंसेस रहते हैं, उस सब्सटेंसेस से वो हीट क्या होती है, एब्सॉर्ब की जाती है. वो हीट एब्सॉर्ब की जाती है. ओके.
means the substances in the surroundings absorb this heat. The given heat is absorbed by the substances in the surrounding. Now second point means regelation. What is the regelation? See, you may have seen the preparation of an ice ball. First an ice slab is shredded and then the shredded ice is pressurized around the tip of stick to prepare the ice ball. How does the shredded ice convert into solid ice ball? If two small pieces of ice are taken and pressed against each other for a while, they stick to each other. Why does this happen? आइस बॉल मीन्स बर्फ का गोला तुम लोग खाते हो, आइस बर्फ का गोला खाते हो. इसमें क्या होता है? हाउ दिस दे प्रिपेयर एंड दिस आइस बॉल एंड आइस बॉल कैसे प्रिपेयर किया जाता है? वो आइस इज श्रेडेड and then ice slab is shredded and then this shredded ice is pressured. मीन्स क्या होता है? वो जो shredded ice होता है, पिसा हुआ जो ice होता है, वो क्या होता है? अंडर प्रेशर वो ग्लास में या जो जिसको शेप देना है उसमें भर के क्या करता है? वो उसमें प्रेशर डालता है, वो बर्फ का गोला बनाने वाला. और क्या करता है उसमें? वो आइस under pressure this ice is stick to each other. This ice is stick to each other means what? When you given the pressure on that ice, it convert into solid. Shredded ice is converted into solid ice, and because of that, these are when because of the pressure, this ice shredded ice is particles stick to each other, and they are converted to solid, and and because of that it have the shape. And then it becomes solid, and after that he stick this ice ball on the stick, on the tip of the stick. Means because of the pressure this ice ball is converted into solid, and due to that pressure this ice ball is shredded ice ball is converted into solid, and it have the shape given to that container. And so after that this ice ball maker stick this ice ball to that tip of the stick. Why does this happen? ऐसा क्यों होता है? Because when this ice is shredded, this shredded ice some convert into water. This shredded ice is converted into water, and after that when it fill in the container, he given the pressure on that. Under the pressure this shredded ice converts into solid, so it is happen, and this is called the regelation. Then what is the regelation? See, the phenomenon in which ice converts to liquid due to applied pressure. The phenomenon in which ice converts into liquid due to applied pressure and then reconverts to ice once the pressure is removed. Once the pressure is removed is called the regelation. What is the regelation? The phenomenon in which ice converts to liquid. Ice converts to liquid due to applied pressure, and when the pressure and then reconverts to ice once the pressure is removed. Once the pressure is removed, this is called the regelation. This is called the regelation. Means when ice is shredded, it converts to liquid,
because of the applied pressure, and then again it reconverts twice when the pressure is removed. This is called the rigidation. Okay, all of you clear it? Now see here one given experiment. Take a small slab of ice, a thin wire, two identical weights. क्या करना है, एक वायर लेना है और उस वायर के दोनों एंड को सेम वेट लगाना है, सेम वेट लटकाना है. फिर क्या करना है, देखो एक आइस स्लैब ले लो और एक वायर ले लो, उस वायर के दोनों बाजू में दोनों एंड के क्या करना है, सेम वेट लगाना है. और पुट अ स्लैब ऑफ आइस ऑन अ स्टैंड एज शोन इन द फिगर. वो जो आइस स्लैब है वो ऐसे स्टैंड पे रखो या टेबल पे रखो. हैंग टू इक्वल वेट्स टू द टू एंड्स ऑफ अ मेटल वायर. एक मेटल वायर लेके उसके दोनों बाजू में दोनों एंड को क्या करना है, इक्वल वेट्स लटकाना है, मीन्स हैंग करना है. एंड पुट द वायर ऑन द स्लैब एज शोन इन द फिगर. वो वायर जो वेट तुम लोगों ने लगाया है वो वायर बीच में, वो आइस स्लैब में बीच में ऐसा रख दो. Then observe it, what happened. It is observed that the wire gradually penetrates the ice slab. जब तुम लोग वो वेट लगा हुआ वायर जब वो आइस स्लैब पे रखते हो तो थोड़ी देर में तुम लोगों के ध्यान में आएगा कि वो वायर धीरे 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 क्या हो रहा है, अंदर वो आइस स्लैब में घुस रही है, अंदर वो पेनिट्रेट हो रही है, मतलब अंदर वो आइस स्लैब में घुस रही है. After some time, the wire comes out of the lower surface of the slab. और धीरे धीरे वो क्या होगी, वो वायर after some time it comes out of the lower surface of the slab. However, the ice slab does not break. ऐसे वो धीरे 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 अंदर अंदर जाके घुसते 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 क्या होता है, लोअर सरफेस तक जाती है, बट आइस स्लैब इज नॉट ब्रोकन. वाई दिस हैपन? बिकॉज सी रिजेलेशन ऑफ द आइस मीन्स व्हाट. सीयर जब तुम लोग वो वेट लगाओ वायर वो आइस स्लैब में रखते हो तो क्या होता है, उस पर प्रेशर आता है, वो आइस स्लैब पे प्रेशर आता है. एंड ड्यू टू दैट प्रेशर दिस आइस इज कन्वर्टेड टू वाटर. आइस स्लैब इज मेल्टेड एंड इट कन्वर्ट्स इनटू वाटर. और वो जो उसके ऊपर जो वाटर जमा हो रहा है उससे वो अंदर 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 वायर घुसता है. आफ्टर सम टाइम you know that you observe that the wire is goes under that lower surface of the slab, but the slab is not broke. Why is it? Because when this wire reaches at the lower portion, there is a removal of pressure. There is a removal of pressure, and pressure means decreases. The pressure decreases there, and because of decrease in pressure, water again reconverts into ice. Water again starts to reconverts into ice. Melted ice is reconverted into ice, and that because of that the ice slab is not broken, means there is a rigidation. The melting point of ice becomes lower than 0 degrees Celsius due to pressure. This means that at 0 degree Celsius the ice gets converted into water. क्या होता है देखो, when this wire तुम लोग रखते हो ice slab पे, the melting point of ice is converted into 0 degree Celsius due to that weight, means due to that pressure of wire, and because of that ice gets converted into water, and so this wire is penetrates under in the ice slab. And as soon as the pressure is removed, means when this wire is reaches at the lower portion of that slab, the pressure is decreases, means it is removed, and the melting point also restored to the 0 degree Celsius, and water is again reconverted into ice. Ice, and because of that this ice slab is not broken. Wire is penetrate under in that slab, but wire is not but this ice slab is not broken because of the rigidation.
तुम्हें यूज योर ब्रेन पावर में वही क्वेश्चन पूछा है फर्स्ट. इन द अबव एक्सपेरिमेंट द वायर मूव्स थ्रू द आइस स्लैब, हाउएवर द आइस स्लैब डज नॉट ब्रेक. व्हाई? वो क्या होता है, वायर अंदर आइस स्लैब में नीचे नीचे पेनिट्रेट हो रही है, अंदर अंदर घुस रहे, बट आइस स्लैब नहीं टूटता. ऐसा क्यों? बिकॉज ऑफ द प्रेशर ऑफ दैट वेट द वायर ice melts and it converts into water, and because of that this wire is penetrates into the ice slab. But when it reaches at the lower portion of the that slab, the pressure decreases, and because of that decreasing pressure again water starts to convert into ice, means there is a regelation, and because of that regelation wire penetrates into the slab but it does not break. Okay, is there any relationship of latent heat with the regelation? Yes, latent heat of heat का रिजलेशन के साथ कोई रिलेशन है क्या? है. जब वाटर सॉलिड लिक्विड में कन्वर्ट होता है तो क्या होता है, हीट इज फ्यूज आउट, एंड व्हेन liquid is converted into solid, heat is absorbed there. So there is a relationship with the regelation. You know that as we go higher than the sea level, the boiling point of water decreases. What would be the effect on melting point of solid? जब तुम लोग सी लेवल से ऊपर जाते हो तो क्या होता है, व्हेन वी गो द हायर देन द सी लेवल द मेल्टिंग पॉइंट ऑफ सॉलिड्स expands and it is lowered due to the decrease in pressure, and therefore it converts it is contract, and on melting is raised due to decrease in pressure. Melting is raised due to the decrease in pressure, means there is a decrease in pressure. जब हम लोग सी लेवल से ऊपर जाते हैं तो प्रेशर क्या होता है, डिक्रीज होता है, एंड बिकॉज ऑफ दैट डिक्रीजिंग प्रेशर द melting point is lowered due to decrease in pressure, and that is converted into melting point is raised due to decrease in pressure. Now see, we feel that some objects are cold and some are hot. Is this feeling related in some way to our body temperature? कुछ सब्जेक्ट्स ऑब्जेक्ट्स है वो हमें ठंडे लगते हैं और कुछ हमें एकदम गर्म लगता है. ऐसा क्यों? जो ऑब्जेक्ट्स हमें ठंड लगते हैं उससे इसका मतलब क्या, उस ऑब्जेक्ट का टेम्परेचर हमारे बॉडी टेम्परेचर से कम है, लोअर है, इसीलिए these objects are feeling us cool, but some objects are feeling us hot. Why? Because the temperature of that objects are more than our body temperature, so we feel these objects hot than our body. Okay, here we stop. Next point we see in next lecture. You read this and take question. What is the regelation? What is the regelation? And explain with the experiment. Explain it with experiment. Thank you. If you have any doubt, you ask me. Here we stop. Thank you.